Amarsing Tisso hai hai. Hai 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 hai. Amarsing Tisso hai hai. Hai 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 hai. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang murdabad. Murdabad, murdabad. Amarsing Tisso murdabad. Murdabad, murdabad. Amarsing Tisso murdabad. Murdabad, murdabad. West Karbi Anglong alongle kipi Meghalaya aphan itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Give and take policy itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Give and take policy itum kroikre. Itum kroikre, itum kroikre. Amarsing Tisso murdabad. Murdabad, murdabad. Tuliram Ronghang murdabad. Murdabad, murdabad. Go back, go back, go back. BJP go back, go back, go back. Murdabad, murdabad, murdabad. MP Amarsing Tisso murdabad, murdabad, murdabad. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang murdabad, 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 murdabad. Inut INC mate Congress a candidate pen dak la West Karbi Anglong abangpi Banikas Laban. Alangli ke ladak si amahang ta kethe lo. Alangli ke ladak si lo ta kacharlilo, ladak si kethe keding lo. Lasi alangli abang ke non labangso kilik along sitame a candidate manun longpo abang ke manghumeme alam lo. Lasi lake nelitum jong nangkok ko, laso alongle abang ke Meghalaya aphan pidetlo. Give and take abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke chekroidundetlo bon pu abang si nelitum abang ke pu nangkoklo. Lapen jongsi nanglitum jongsi chekroidunde, laso give and take jongsi nanglitum jongsi kekroi ave pulo tangte laso aphuthak penap pen amat nanglitum dak adim vang pen laso a give and take abang che-withdraw nangpo lapen laso give and take kapachunji pu isi regional committee laso ke-form do. Laso regional committee along abang ke a chairman ta Pijush Hazarika. Pijush Hazarika si a chairman lo. Laso a committee along abang ke EM mate dak Amreng constituency a EM mate local EM mate MAC alangli Rina Terangpi sitame a member lo. Lason thakthak si dothulang, Abhijit Kro, lason thakthak si dothulang MAC Hetsing Phangcho, sorry, Hetsing Rongphar. Alanglitum sitame a member lo, jongsi nanglitum jongsi laso a give and take jongsi kroikre, jongsi la Meghalaya aphan longle kipi abang jongsi kroikre pulote laso a committee sitame chipri serak nangpo, lapen jongsi kekroikre ahokveklo pulote penap penapdik pen abang ke laso adim along nangchihumri pen laso asai abang nangtum chiklem serak nangpo pu abang si nelitum choningrilo. Jongsi nelitum alam kachiningri alam ateng pen jongsi kapatepek dokok pulo tangte penap penapdik pen abang ke nelitum sodak pen kachesong asai sitame nelitum ahir doyot pen chesong ponpo. Ante la give and take policy along kachingvai chingsaidunji aphan alanglitum committee senglo lapen a chairman ke Pijush Hazarika aphansi peklo. Ante alanglitum a-team pen labangso border mate Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along ingphong abang nangkahumri dolo ma? Labang ke nelitum arju longle la. Laso kahumri abang ke arju longle. Lasi laso alongle kipi abang ke chun-etlo bon pu abang si nelitum abang ke nangsi jongpon nangkok. Pini la ladak kopi athe si nanglitum chesonglo, kopi apotlo? Oh, kedamtang arni pen sitame dak West Karbi Anglong arlo, Meghalaya non la MDC kilik dobom. Laso kilik pen dak la West Karbi Anglong arlo border pen arlo kahelo kilometer 25 ansi alanglitum campaign vangbomlo. Lasi laso campaign kevang kecheng ahut pen sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen press media, sorry, press conference nelitum biponlo. Halaso press conference along sitame la Team Karbi Anglong mate KAAC kachari atum aphan sitame chiningrilo je pini pen mate penap pen prap un anak ke prap pen la Karbi Anglong Autonomous Council atum dak adim an vang pen laso asai kacheklemji aphan nangtum arpu thepiklo pu. Halaso pen sitame kachiningri, nelitum chiningribomlo. Sitame pini arni anta Team Karbi Anglong atum mate KAAC Tuliram Ronghang kachari a-government atum sitame ladak laso adim nanghumrire, laso aphuthak thangnat ta klem thekthe. Laso aphuthak si nelitum pini laso ke ning kejangje, laso ning ke-oi ajoine si alanglitum Team Karbi Anglong akleng sarpo puno, je la CEM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang amephi lapen Revenue EM Amarsing Tisso mate ilitum a-MP, alanglitum banghini aphu sitame, pini ilitum labangso asai alanglitum aphan sitame keipon nangkok. La kedam kevangji alangli penap pen jongsi, penapdik pen jongsi alangtum thangnat ta arpu che-en-e, thangnat ta sai chedengde pulote kevangji alangli sitame nelitum kachesong asai abang sodak pen sitame ako nelitum kedengponji aphan nelitum chesik pon-etlo. Chokpo ma. Non nangkeleji 28 lo, Meghalaya dak West Jaintia Hills, Jaintia Hills along election apadoi. Bonsitame nonpu anta Karbi Anglong Autonomous Council mate dak Assam administrative atum arong arong along Meghalaya pen vangsi campaign nangkapado dode sangse non anta kekhang angthek theklongle, nanglitum ahin pen kopilo la pachini ponpo? Lasi nelitum kachinidun ateng bone mate honde meme asonlo je. Team Karbi Anglong atum non anta amek kaselok, ano kangthong, lasonsi theklong ronglo. Mate alangtum jongsi amek kaselok le ano ta ingthongthe, alam ta ningje thek, ari akeng kaheno ave pu asonte alanglitum laso adim along vang nangji le. La-an social media Karbi Anglong along sitame chethangdun, la-an huri sai huri, la-an kachethang pitangdet lote alanglitum vang nangji ke. Lasi nelitum abangke honde memelo lapen alanglitum abangke labangso alongle abangke Meghalaya aphan chiordetlo pusi nelitum abangke ningje pon nangkoklo, jong pon nangkoklo.